Oh boy. Since when dem say broke guy no deserve pussy, baba. Sophie wan finish my life. Sophie wan kill me. Eh? Imagine. See wetin you dey talk. That one small na. My own no be small soapy o, my own na even every day and night. Eh? At least as woman no dey, no be wetin to cure konji. E too much, abeg. Ah. Shey na our fault to dey broke? Abi o. Shey na our fault to dey poor? As money no dey nko? I no go go rape person, abi you go go rape person? Shey you wan go die for prison, abi? Go rape na, na you sabi. Make you just dey down, the whole body dey catch cruise dey go. Abeg. Babe, be like say konji wey disguise you. Make we help them, make we help them. Abi, I hold condom, make we help them. Hey guys, I overheard what you guys was discussing there, and me and my friends there want to help, and I have the level here. Wow, wow, wow. I know you love it. Oh my God! Fire go damage your head if you no repent. So you guys should follow us. Let's go, babe. Ashawo. Hey, where dey go? Jesus!